Bienveni dan lemision 11-11, bienveni paster. Bienveni Steph, kontan deske nou retrouv twa. Zordi nou paret kouma bann zimo, hein? Bann zimo ki sot dan kouvan. Donk, se extra plezir ke sak semenn nou retrouv nou avek zot pou kapav partaz laparol de Die, kapav ekout zot bann temwagnaz, ekout zot bann size de priyer. E 11-11, se enn randevou inmankab de lasemenn, parski se le moman kot nou gagn lokazion, avek tout lakominote, nou mem kouma enn fami, vinn partaz osi le size di zour. Donk, nou gagn lokazion get ansam lor ki nou pou koze zordi. Me sa fer nou extra plezir, paster, pou kapav et avek nou bann fidel oditer lor zot radio prefere. Li touzour enn moman intans, enn moman beni kan nou koz merkredi. Premie kiksoz ki pas dan nou latet, se 11-11. E mo sir e sertin ki zot inn osi fer provizion pou liber zot a sa moman la, pou ki zot kapav pran zot ler de poz a sa moman la, pou zot kapav pa pe bizin fer bann tapaz dan sa moman la, parski se enn moman beni, se enn moman memorab ki nou pase ansam avek lafami, lagrann fami virtiel. E sa lafami la, mo rapel zot de seki li koumans apartir de Moris e li ale, nou pa kone ki so limit, me mo sir e sertin li travers plizier kontinan e travers plizier frontier. Dayer, AWR, so moto, se pena limit, pena frontier, pena baryer. Efektivman. Donk, nou pa dir li ase souvan, efektivman. Donk, 11-11, se enn emision prodwi par AWR, Adventist World Radio. Donk, nou dan le studio aktielman de AWR e so moto, se pena baryer, pena frontier, pena limit. E paster, ena enn komanter, nou pran tou bann komanter, me ena enn komanter ki atir mo regar, se le komanter de Véronique Kionik, ve dir nou, les polos sont magnifiques. E venan de Véronique, ah, ben oui, nou bizin pran li kouma enn konpliman. Bien sir, bien sir, bien sir. Véronique, so metie, se so domenn. Haute couture, donk, si enn dimoun kouma Véronique pou dir nou enn zoli polo, nou bizin krwar ki enn zoli polo. Mersi, Véronique. Donk, san pli tarde, lezami, nou retrouv nou toutswit dan nou parti de priyer, kot nou gagn lokazion tann zot, tann zot temwagnaz, partaz avek zot le verse di zour. Donk, zis donn enn ti hint, zordi nou dan Zeremi, e le tit de nou lemision, se Kan mo invok Bondie, li reponn. Nou struggle enn tigit avek le tit, Tradiksion. Latradiksion. Nou ti anvi dir kan nou kriye Bondie, me apre nou dir non. Le mo invoke, ena so sans, ena so signifikasion ki nou pou gete ansam. Donk, mo donn zot randevou dan nou parti de priyer kot nou pou dekouver ansam poukwa nou tit azordi, se Kan nou invok Bondie, li reponn nou. A toutswit dan nou parti de priyer, lezami. Donk, vwala lezami, nou som dan le studio, nou ariv nou parti de priyer. Donk, nou tit dozordi, se, paster, se Kan nou invok Bondie, li reponn nou. E nou text de baz, nou verse, nou promes de lasemenn se trouv dan Zeremi 33:3. Donk, li fasil pou retenir. Zis mo dir Zeremi, apre 3, 3, 3. Donk, Zeremi 33:3. E le text se lit comme suit. Invoque-moi, invoque-moi. Donc, il y a un petit souci sur la traduction. C'est un peu saccadé le message. On va peut-être revoir ça. Invoque-moi. Dan laversion fransez, efektivman, li pou dir nou dan Zeremi 33, le verse 3. E mo rapel zot, Zeremi, se te enn profet. E li dir nou, invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Sa, se laversion fransez de Zeremi 33, le verse 3. Invoque-moi et je te répondrai. Steph, bien sir, si zot anvi partaz zot komanter avek nou, zot anvi partaz zot pwin de vi avek nou, pou ena bann kestion ki pou afise. E nou premie kestion ve dir, se kwa, Steph? Donk, nou premie kestion, lezami, se, ki ve dir? Ki sa ve dir, invoque-moi? Donk, me avan ki nou al lor nou premie kestion, paster, nou ti a kontan zis demann a nou bann oditer, donk, kouma zot inn pas lasemenn, rann zot temwagnaz, e nou pou evantielman devlop lapremier kestion lor invoque-moi. Me mo kapav poz zot lakestion dan le mem sans, eski set semenn-si, zot finn gagn lokazion kriy o Segner, invok le nom du Seigneur, e zot finn trouv lame de Die azir, pa ezite, met li an komanter, koumsa nou kapav ansam dekouver e et edifie par le temwagnaz e seki Bondie inn fer pou zot. Donk, nou ena, paster, dan le komanter, sertin personn ki so deza prezan avek nou. Nou ena, ah la la, donk, ok. Non, j'ai compris, c'est passé. Enn ti sousi teknik an mem tan ki mo pe sey regle, an mem tan ki mo pe koze. Dezole. Oh, mo madam pa kontan kan mo fer sa, kan mo pran telefonn, mo sey fer de soz alafwa, li dir mwa ki mo pa konsantre, ki mo pa pret atansion seki mo pe dir. Efektivman. Donk, vwala, hein, mo pe defil le text comme il se doit. Donk, ena plizier personn dan komanter ki finn salie nou, e pran komanter depi le debi. Nou ena Bianca ki dir nou, "Bonjour tout le monde." Et il y a Véronique, "Bonjour à tous", avec une petite fleur. Et il y a Marie-Line, Marlene, non, c'est pas Marie-Line, c'est Marlene ki dir nou bonjour. Dinesh, bonjour à tous. Michel Douce, bonjour à tous. Marie-Noël, bonjour la famille. Linda Jacquin depuis YouTube qui nous dit, "Bonjour à vous, familia." Donc, 11-11. Donc, il y a Jenny qui est avec nous, Catherine qui est avec nous, Rosemary qui est avec nous, pe dir nou bonjour. Jacqueline ki pe dir nou bonjour, pasteur et Steph, que Dieu vous bénisse. Amen. Que Dieu vous bénisse aussi, les amis. Donc, Océana ki dir nou bonjour, la famille 11-11. Linda Lynn, bonjour tout le monde. Sheila qui est là aussi, ki pe dir bonjour la famille. Et Sheila Nair, Sheila Nair, ki avek nou, pe dir nou bonjour. Donk, mo rapel zot ki nou text e nou promes du jour se trouve dans le Jérémie 33, verset 3. "Invoque-moi et je répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas." Grand bonjour aussi à Carole qui nous rejoint. Donc, la première question, e an mem tan ki mo poz la première question, mo rapel zot ki nou pe atann zot temwagnaz, pa ezite met zot temwagnaz an komanter, lor kouma Bondie finn azir pou zot diran lasemenn ki nou pa'nn fini ansam, de merkredi dernie a se merkredi-si, ki kiksoz ki Bondie fer pou zot. Donk, e nou pe gagn nou premie kestion. Premie kestion, se, ki savedir "invoque-moi"? E mo tourn mwa ver le paster e zot. Donk, pou zot kapav ed nou konpran ki savedir "invoque-moi". Alor, li ti pou bon osi ke se ami internot ki zot partaz zot bann pwin de vi e kouma zot konpran le text de Jérémie, chapitre 33, le verset 3, e ki zot apreansion kan zot lir dan Labib, "Invoque-moi". E se enn linvitasion ki Bondie pe lanse. Se pa enn linvitasion d'enn om, se pa linvitasion d'enn minis, se pa linvitasion d'enn prezidan, me se linvitasion du Dieu créateur ki pe dir, "Invoque-moi". E ki zot konpreansion par sela? E kan mo trouv sa mo la, Steph, "Invoque-moi", li fer mwa pans a sa sante, "Just call my name and I will be there." Ok? You got a friend? Mo pa tro konn sa bann tit la, me mo zis konn sa bout la. Mwa, mo konn zis seki mo bizin kone, mwa. Ouais, ouais, non, mais ouais, ouais. E se vre ki kan nou ti pe get le tit o debi, kan nou ti pe prepar lemision, ti ena enn tradiksion ki pe dir, kan to kriye Bondie, li reponn, me nou anvi gard le mo invoke. Invoke. Mem an kreol, parski nou pa anvi dilie le kreol. Le kreol, se enn langaz ris, enn langaz ki ris, e nou pa anvi, kouma dilie, sanz le mo invoke, me li kriye, parski le mo invoke ena enn sans partikilie dan Labib e dan nou relasion avek Bondie. Yeah. Paster, dir nou inpe. Parski laplipar ditan ki kan nou kriye Bondie, laplipar ditan dan nou konpreansion, se pou bann ti zafer ou bann gran zafer. Me kan nou ariv dan sa staz de invoque-moi la, nou ariv dan enn moman kot, on dirait, nou santi nou debousole konpletman. Enn staz kot nou santi nou o pli ba de nou lexistans. On dirait nou tous le fon. Wi, e kan nou ariv anba sa lapant la, nou pe poz noumem lakestion, nou get sa oter de sa lamonte la, nou poz noumem lakestion, eski nou pou kapav regrinp lapant? Eski nou pou kapav resi ariv o some? Eski nou pou kapav sorti dan sa petrin la? E isi, dan le kontex du pep d'Israël, se ki zot inn tous le fon, zot. Zot inn dezobeir Bondie, zot inn elwagn zot de Die, zot inn komet bann abominasion devan Bondie, zot inn tourn zot ver bann idol, zot inn tourn zot ver bann fo die, zot inn tourn zot ver bann imin olie ki zot tourn zot ver bann kreater. E Bondie lans enn apel. Na pa oubliye ki enn profet, se enn intermedier. Enn profet, li trouv seki pe, dimwin, Die permet li trouv seki pou arive avan. Enn profet, se koumsi se li pe avans rido, li pe avans rido, li pe gete ki pe pase. Apersi. Exakteman, ki pe pase deryer sa rido la. E Zeremi enn profet. E Bondie dir li koumsa, "Invoque-moi, e mo pou reponn twa, e mo pou montre twa bann kiksoz ki li'nn prepare." Alor, kan nou invok Bondie, se parski defwa, bon, li pa neseser non pli, Steph, ki nou bizin atann nou inn tous lefon pou invok Bondie. Ok? Me kan nou invok Bondie, se ki nou nepli ena okenn solision. Let imin nepli kapav ena okenn reper pou nou. E nou reper trouv selman avek Leternel. Amen. Ena de komanter isi ki relev sela, paster. Ena le témoignage de Catherine ki dir nou, depuis la semaine dernière, grosse douleur au dos, j'ai invoqué le nom du Seigneur et j'attends une réponse, une guérison complète. Donk isi, kouma nou dir, Catherine fer fas a enn sitiasion konplike, li dan ladetres, e li invok le nom de Dieu. E zisteman, il y a Véronique ki dir nou ki le kantik ki rapel nou sela, se « Invoque-moi du sein de la détresse ». De la détresse. Donk, se enn kantik ki trouv dan le Hymnes et Louanges, si bann internet ki pa konn se term kantik e tou. Donk, se enn livre de chanson ki nou apel bann kantik, parski se bann chan adrese a Die, donk ki apel Hymnes et Louanges, ou kapav al verifie li. Donk, ena enn dan bann tit ki ladan ki apel Invoque-moi du sein de la détresse. E si nou pe koz di kontex, paster, li bon pou kone ki le profet an kestion ki pe donn sa promes la, li retrouv li o moman ki li pe ekrir sela, li trouv li an prizon. Akoz bann mesaz, se mesaz ki li pe donn a Zerizalem. Donk, ena osi lefe ki Zerizalem dan enn tan de kriz, ki lepep pe viv lager, pe viv ladestriksion, pe viv laper. Se dan enn moman kot ena presion, kot ena detres, ki Bondie parl avek Zeremi. E donn li enn instriksion. Se pa kouma dir, eski to ti kapav pran enn ti letan? Non. Li vinn kouma enn instriksion, enn lord. Invoque-moi. E Steph, pou relir seki Véronique pe dir, zis de memwar, se lim 372, Invoque-moi du sein de la détresse, e le psaume 50, ki le psaume d'Asaph, le verset 15, li pou dir nou koumsa, Invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, tu me glorifieras. Alor, pe inport dan ki detres, pe inport dan ki sitiasion ki nou kapav trouv nou, ami internot, se ke Bondie li aksesib. Bondie li aksesib. Kan nou invok Lesegner, se ki nou pe invok enn Die ki tande. E si Die pe dir invok li, se ki li ena zorey pou tande, li ena lizie pou trouve, li ena labous pou koze, li ena lame pou azir. Nou pa pe invok enn portab ki pa pou kapav fer nanye pou mwa. Zot pe swiv la. E interesan seki to pe dir, akoz isi, ena seki nou apel enn koz a efe. Savedir ki ena enn aksion e enn reaksion. Savedir, si to invok mwa, e souvan nou kontan dir li dan 11/11, se Bondie, se enn Bondie de lamour inkondisionel, me so bann promes, se bann promes kondisionel. Ena enn rol ki mo bizin zwe, pou ki li kapav osi kapav akord nou seki nou bizin. Donk, isi, li atann koumsa, lakoz, invok mwa, e lefe ki to pou ena, e mem ki to pe lir dan le psaume, ou mem ki to pe lir isi an Zeremi, se ki kan to pou invok mwa, ena kiksoz de spesial ki pou arive. Exakteman. E mo anvi osi souligne, Steph, se ke laksion d'invoke pa demann, e la mo met lanfaz lor la, pa demann enn konesans intelektiel, pa demann enn konesans zeneral, pa demann enn konesans emosionel. Parski defwa, ena bann dimoun panse ki priye, se bizin trouv bann gran, gran mo, al trouv bann adjektif, trouv bann vokabiler, trouv bann gran mo pou al kalifie Bondie, oubien nou bizin enn striktir. Isi, li pe koz invoke. Mo rapel, mo ti ankor ena 18 an, e bien lontan de sela, parski 18 an, bien deryer mwa, bien, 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 bien deryer mwa. Ok. E mo rapel, mo ena 18 an, se ti enn 1er me, e mo pe al selebre, si mo al dir komie lane de selebrasion ki mo pe al fer, zot pou fini kalkil mo laz, ok? Mo pe al selebre mo 26 an. Ok. 26 an de rankont avek Lesegner le 1er me. Ok. Ok? Oh, amen. Wi, wi. Amen. 26 an. Mo rapel, se ti enn 1er me de lane 2000. 2000, 2026, sa fer 26 an, si zot met 26 ek 18, bann ki bon dan matematik, zot fini kone konbien fini arive, ok? Sa fer 26 an, Steph, mo rapel koumsi ke se ti yer, mo ti ankor zenn, mo ti ankor lekol, apre plizier lane ki mo pa'nn priye, mo mem pa met mo zenou anba pou invok Bondie, pou priye Bondie, mo ti pa anvi tann lapriyer, mo pa ti anvi koz lapriyer, mo ti bien lwin ek Bondie, mo pa pe dir ki mo mari pre ek li aster la, me mo ti extra lwin, mo ti santi enn distans de kilomet ant mwa ek li. Mo rapel, Steph, mo rant dan mo ti lasam, si enn zour to gagn lokazion vinn kot mo bann paran, mo amenn twa dan mo lasam zenn zan ki ekipe avek enn larmwar, enn ti latab ek enn lili. Mo ser ki pe ekout nou, li pou kone. Li met enn komanter dayer, nou pou revinn ar sa komanter apre. Ok, ena enn ti lili, apre pa mal dane, mo trouv mwa devan sa ti lili la, e mo met mwa azenou, e sete enn lili an feray, sa, anplis de sa. Mo met mwa azenou, mo dir, "Segner, mo anvi mars ek twa, me mo pa kapav. Trap mo lame dan to lame." Invoke, pa demann twa, "Seigneur, mon Dieu, Père céleste, Dieu créateur." To pe swiv, mo pe rod twa la. To pe rod nou, ena enn nians ant lapriyer ki nou fer kotidiennman e lefe d'invoke le Seigneur e lapriyer ki nou fer normalman, se de soz ki adrese a mem personn, se le Dieu, me se de aksion e de postir de kontex diferan, sa. De kontex. Mo pa anvi al met bann dimoun dan dout, se pa mo lintansion. Mo lintansion, se rasir zot. Mo pa kapav reponn, mwa, mo pa kapav reponn pou bann dimoun ki mor. Mwa, mo pa kapav. Defwa, nou dir, antan, de par mo fonksion, defwa nou dir, wi, li'nn konbat enn bon konba, li'nn viv so lavi, et cetera, et cetera. Defwa, mo pa anvi ki lodians mal konpran mwa, hein, ok? Mo fer bien atansion e pran boukou de prekosion. Mo pa kapav al dir parski enn dimoun inn bwar e li'nn fer aksidan, li perdi lavi eternel. Mo pena sa. To pena prerogativ pou Mo pena sa lotorite la. Kisannla ki pe ale, kisannla pa pe ale. Mo pena sa lotorite la. Parski la segonn kot la personn dir, "Seigneur, sauve-moi", enn lot zistwar sa. Le brigan sir lakrwa, li enn brigan li, hein. Li enn voler, mo pa kone ki kalite pese li kapav, li sipa li'nn viol dimoun, li'nn touy dimoun, li'nn atak dimoun, li'nn egorz dimoun, nou pa kone. Ok? Zezi trouv li ant de brigan, li pe al mor li. E Zezi, "Seigneur, rappelle-toi de moi dans ton règne." Zezi dir li koumsa, "E frero, pa kas latet twa. To pou ar mwa kan mo pou retourne." To pe swiv la? Wi, wi, wi. Pena dir, Li pa ti enn formilasion, pena enn formil, pena enn striktir. Pa gagn met azenou osi. Pa gagn letan met azenou. Pena. Le mo invoke isi, se as you are, tel ki to ete, vokabiler ki to ena, lexpresion ki to ena, konesans ki to ena. To kapav de milie de kilomet ek Lesegner, to kapav de santenn de kilomet ek Lesegner, e to kapav bien pre ek Lesegner osi, ok? Invoke isi, li pa demann, pena enn prerekizit avan ki to invok Bondie. Ou a dir ki to bizin lav to lame avan to al tous manze, to bizin bros to ledan avan ki to koze. Non, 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 non. As it is, as you are, you come. Sorry, mo pe koz angle. Tel ki to ete, tel ki to ete, vini. Et le texte est extraordinaire quand il dit, "Invoque-moi et je te répondrai." Pena, "Invoque-moi" e mo pou process li. E nou viv dan enn sosiete kot tou zafer, tou bann reket ki nou fer, tou bann demars ki nou fer, ena bann process. Isi, dan le text, li dir nou, lefe imedia de cette action d'invoquer le Seigneur, se ki Bondie pou reponn. Pou ki mo pa koz tro boukou, mo pa kone ki lot kestion inn prepare apre, Steph, hein. Zot kone, ami internot, Steph avoy mwa so bann text bien avan li, hein. Li avoy mwa so bann text bien avan. E li bien profesionel dan seki li fer. Ok, li bien profesionel dan seki li fer. Mo pa dir ki mo pa osi profesionel de seki li, parski mwa, mo pa get so bann text, mwa, parski mo pa kontan vini avek enn lide deza prekonsi. Non, non, non. Mo kontan, mo'nn get le text, mo'nn analiz le text, mo reflesi ansam ek le text e mo kontan les linspirasion. Ok? E Li inportan ki nou note, mezami, ki apre ki mo'nn trouv mwa a laz de 18 an, apre plizier ane ki mo pa'nn met mwa lor mo zenou pou demann Bondie intervenir, e mo rant dan mo ti lasam zennzan, e mo pe priye, mo pe priye lor mo zenou, se enn kourt priyer, Steph, kourt priyer. Sa mem zour la, sa mem zour la, se enn lindi an plis de sa. Se te enn lindi. Ok, sa mem zour la, nou rant lakaz ver le 6, 6 er 15, swar pe koste, parski nou ti an plin liver, ok? Wi, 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 li parey, wi, wi, li parey, li parey la, ok? E liver pe koumans rantre, nwar pe koumans koste, mo ti ena enn bisiklet de mo bon kamarad, mo pran so bisiklet, mama dir mwa koumsa, al aste Apollo dan enn laboutik, mwa al aste Apollo dan enn laboutik, bann kamarad ki pa'nn trouv mwa pandan wikenn, demann mwa, dir mwa, "E, Arnaud, kot to ti ete, ti pe rod twa partou, pa'nn trouv twa." Ena enn bon zanana, pou seki kone seki mo pe dir, ki ete enn bon zanana, li kone, ok, bann seki pa kone, malerezman, tan mie zot pa kone. Li dir mwa koumsa, ena enn bon zanana ki to pou fer. Mezami, mo fek met mwa azenou dan mo lasam. Mo zis dir, "Bondie, trap mo lame dan to lame, mo anvi mars ek twa, me mo pa kapav." Enn kamarad dir mwa koumsa, ena enn bon zanana, nou ale. Ki nou fer dan enn sitiasion parey? Bondie, sa zour la, donn mwa lafors, Steph. Donn mwa lafors pou pran mo minn Apollo, mo ale, mo dir kamarad la, "Non, mo pa pou kapav fer sa zordi, mo ena enn lot demars." E mwa, mo ti pe atann pou mo rant lakaz, pou mo al manz zanana. Vedir, kan to invok Bondie, Steph, kan li letan koumsa ki kan to invok li, li reponn twa la, la, la. Seki li reponn twa, non pa, ou a dire li montre twa the big picture sa, li donn twa enn lenerzi. Enn zour mo bizin, se la trwaziem fwa mo krwar ki mo pe koz Suga avek zot, John Cook avek zot. Mo bizin prezant zot Suga. Mo bizin prezant zot John Cook. Defwa, Steph, mo nepli kone ki mo pou fer, Steph. Mo pa kone ki mo pou fer. Mo nek zis dir Bondie, intervenir dan sa sitiasion la. Intervenir dan sa sitiasion. Mo pa bizin explik li nanye, mwa. Mo dir li, "Segner, sa se to deal sa. Diriz sa tomem." Paf! Ladan mem. Komanter. Nou pran komanter. Sorry, sorry, non, non, eskiz mwa, eskiz mwa. Eskiz twa. Akoz sa, nou kontan paster, wi, akoz sa, kontan ki li la. Donk, bann komanter ki nou gagne antretan, paster, se ki Marlene pe dir koumsa ki, "J'ai invoqué Dieu quand j'étais dans le chaos." Yes, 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 yes. Jacqueline pe dir, "E sirtou mwa ki ena enn Bondie, mo ena enn Bondie vivan, ki ekout mwa kan mo trouv mwa dan ladestres." Sheila, paster, nou dir, "Chaque jour, Jésus est à nos côtés pour nous accompagner dans nos joies comme dans nos peines. Amen. Il tient ses promesses." Et Marie-Noël qui va suivre un peu le cantique, va compléter la phrase. "Invoque-moi du sein de la détresse, mon bras puissant te sauvera." Amen, amen, amen. Et là, par rapport à ce que tu as dit, ce que tu disais par rapport à la chambre, oui, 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 et là, c'est là, donc, je répète, la sœur du pasteur Arnaud, il a dit, "Oui, Tino, précieux souvenir." Et Dinesh me dit, "I am witness of this, Pastor No. Praise God. Wi, li konn sa, God is good. Out of nothing, he made something." Amen, amen. Donc, amen, et il y a aussi Lina qui dit, "Merci Seigneur pour tes promesses." Et Dinesh ki pe dir nou, "Amen." Amen. Donc, effectivement, erezman, to koumans introdir la deziem kestion. Et la deziem kestion, c'est justement, mais ki arive, ki arive kan nou kriye Bondie? Ki Bondie promet kan nou kriye li, kan nou met li, invok li? Parski nou anvi gard invok, nou gard li invok. Donk, alor, ki Bondie promet kan nou invok li? Mo invit zot, ser internat, get dan Labib, nou pe lir dan Zeremi 33, verse 3. Donk, pa ezite, ouver zot Labib e met li an komanter. Yer, mo ti fer ti biblik avek bann zenn lor Bib an me. E se inpe koumsa la, deza nou bann repons. Donk, pa bliye donn zot repons, met li an komanter. Ki arive, ki Bondie promet nou kan nou invok li? Silvouple, met li an komanter. Nou ena avek nou Jimmy ki pe dir nou, kan li fer, li fer dan siem. Amen, mama. Donk, Jimmy Christophe, ha? Yes. Yes, yes, yes. Ena Ronnie Jacques Morgan. Ah ouais, Ronnie, yeah, ouais, Ronnie, wi, wi. JCB. Wi, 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 mo konn li, mo konn li, mo konn li, mo konn li. So komanter se JCB, pa se kod. Non, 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 li kone, li kone, li kone. JCB, Jesus Cut and Break. Yeah, yeah. Donk, vwala. Donk, vwala, lezami, met an komanter, avan ki paster reponn nou, mo anvi demann zot, pou zot, ki dan sa text la, Bondie promet nou kan nou invok li. Parski nou finn koze, nou vinn dir ki Bondie, sa promes la, li vinn de koz a efe, kot ena enn aksion, enn reaksion, donk, li donn twa, li instrir twa, li donn twa lord. Invok li, li pa donn lord pou ki fer sa fer li plezir, parski ena kiksoz an rezerv pou twa. E la prosenn kestion, zisteman, prezant nou seki Bondie promet nou. Kan nou invok li, li dan nou lintere. E ki sa lintere la, sa, e ki sa promes ki Bondie donn nou la, met an komanter, e sirtou, mo rapel zot, met an komanter zot temwagnaz, nou ankor nou pas temwagnaz de priyer, nou zis sanz enpe laformil de kouma nou prezant lemision. Donk, met zot size de priyer, met zot temwagnaz, koumsa nou priye pou zot. E biensir, avan mem ki nou al lor deziem kestion, kikfwa, paster, mo invit ou priye. Biensir, biensir. Priye, nou dir Bondie, nou invok Bondie, nou invok Bondie pou nou bann kamarad internot ki la prezan, ki pe partisipe. Donk, si ena kiksoz an partikilie, pa ezite, met an komanter, nou pou invok le Segner avek le paster Arnaud. Paster Arnaud, mo invit ou priye avek nou. Nou priye ansam. Papa, nou anvi remersie twa de seki to promes li sinser, to promes li fidel, to promes li kouma enn semans, kan nou met li anter, nou trouv ki li pa zis enn semans, li pa zis enn grin, me li vinn enn pie, enn pie imans. Pa selman enn pie imans, me enn pie ki raport defri. E pa selman enn pie ki raport defri, li vinn enn refiz pou bann zwazo. Wi, to promes li osi pwisan ki enn semans, parski dan to promes ena lazwa, dan to promes ena rekonfor. Kouma mo ser ti pe dir koumsa ki to touzour fidel dan lakonplisman de te promes. Wi, Per Seles, kan to dir, to fer, kan to deklare, to exekite. To pa enn om pou mantir, ni le fils d'un homme pour se repentir. Tou seki to'nn predir pe realize e pou realize a la let. Nou anvi remersie twa de seki twa ki fidel, twa ki konn nou, twa ki konn nou par nou nom, nou ti get sa lasemenn dernier, twa ki ena enn plan pou sakenn de te zanfan. Mo priye, Papa, ki nou kapav kontign akros nou a twa, kontign agrip nou a twa, e ki pe inport de seki nou rankontre kom difikilte, kom eprev, kom obstak, kom sitiasion difisil ou konplike, ki zame nou abandone, me ki nou res touzour selwi ki invok twa. Nou kapav kouma le brigan sir lakrwa, nou kapav kouma sa zistwar ki dat de 26 an la, nou kapav, Segner, kouma, nou kapav dan enn detres, nou kapav kouma Zeremi, nou kapav kouma Pol, nou dan prizon, nou kapav kouma Samson, ki finn et terni, ki so repitasion inn finn gase, inn finn et bani konpletman. Linn invok twa pou enn dernie fwa, Segner, pou ki li kapav gagn lafors, pou li kapav detrir le Filistin e to'nn akord li sela. O Per Seles, Ann ti finn et tourmante a sak ane ki li mont a Silo, ok, avek Elkana, li ti et tourmante par Penina. Me malgre sela, Segner, kan Ann ti rant dan letanp, linn invok twa. Lane answit, Segner, linn finn tom an vwa de fami e linn gagn enn anfan ki'nn servi dan letanp e to'nn fer d'Ann, Segner, une mère joyeuse. Wi, Segner. To'nn fer enn steril vinn fekon. O Per Seles, ena de santenn dexanp dan Labib kot bann dimoun inn invok twa, bann lerwa inn invok twa. Zot inn trouv lame pwisan de Die azir. Wi, amen, amen. Nou ena lexanp d'Asa fas a set miltitid devan Zera dan lavale de Maresa. Li invok twa, Segner. To'nn vini e to'nn detrir Letiopien. Amen. To'nn detrir e zot inn pran lafwit. O Per Seles, Zakob, ki'nn finn et pourswivi par so pase, linn invok twa e to'nn fer li vinn Izrael le vinker. Per, mo priye twa pou sak personn, sak internot an set instan, Wi, Segner. sak mama, sak papa, sak anfan, pe inport ki difikilte ki nou pe rankontre, ki nou pa bliye ki lasolision trouv avek Zezi Kris. Amen, amen. Nou dir twa mersi de to pe ekout nou, dan le nom de ton Fils nou pe priye. Amen. Amen, amen. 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 Donk, nou ariv a nou deziem kestion, paster. Mersi pou set priyer, pou set invokasion. Donk, o nom du Seigneur. Donk, nou ena bann komanter, bann dimoun koumans reponn a lakestion ki nou poze. Ena Véronique ki pe dir, priez pour moi. Donk, Sheila Ner ki pe dir, et je te répondrai. Bon, la promesse de Dieu, c'est que je te répondrai. Amen. Il y a Françoise qui nous dit, comme l'enseigne le psaume 145, 18, l'Éternel est près de ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Cette proximité est donc présentée comme un privilège unique et une garantie de soutien permanent pour le croyant. Merci. Donc, Françoise. Ouais, ouais, ouais. Merci de prendre du temps de nous écrire, Françoise, hein. Super. Donc, voilà, je mets le commentaire de Françoise, parce que c'est bien de faire référence au psaume 145, effectivement. L'Éternel est près de ceux qui l'invoquent. Donc, c'est la promesse de Dieu. Kan nou invok li, ena Catherine pe dir nou koumsa, Bondie reponn parski li fidel a so parol. Milka, Catherine de YouTube, ki pe ekout nou depi YouTube, li dir nou, invoquer, c'est demander à l'aide par la prière. Bihari Pritam pe dir nou, invoke Yahuwah, se pou sa bann malad ki pe al mor ar vaksin Covid la. Donk, sa se komanter. Donk, nou ena osi Marlene ki pe dir nou, Bondie promet nou, Dieu promet nou ki kan nou tonbe, li pou relev nou. Carole ki nou di, les promesses de Dieu sont vraies et réalisables. Amen, amen, amen. Donk, enn temwagnaz, paster, ki nou fek gagne an komanter, se la Mary ki nou di enn temwagnaz, mo mari finn gagn enn problem kardiak grav, li rant dan ICU. Mo rann glwar a Die. Mo sipoze ki so mari mie mintnan. Donk, mwa, mo pa gagn lasit, wi. Wi, wi, wi. Mo pa gagn lasit, me mo gagn a Die. Mo rann glwar a Die ki so epou ki gagn bann swin e ki, Bondie, ki so leta pe ameliore probableman. Donk, nou priye osi pou le mari de Mary. Amen. Donk, li ti avek nou la dernie fwa, non, le mari de Mary? Wi, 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 li ti avek nou. Li ti fer enn rankont. Li ti fer enn rankont, efektivman, avek tou bann oditer. Donk, nou pou gagn lokazion refer. La premier fwa, nou pa ti gagn otan dimoun ki ti swete, ki ti pou kontan. Me nou espere ki si zame nou refer li, met li an komanter, zot panse ki zot ti pou interese pou nou zwenn kouma enn fami, nou pou, ek le paster Arnaud, kree enn evennman, nou met enn dat, nou met enn lie, enn repa, e nou partaz ansam a la fin de lane enn end of year party avek la fami 11-11. Ce serait un plaisir pour nous de le faire. An prezansiel. An prezansiel, ce serait un plaisir pour nous de vous inviter à cela, de vous envoyer une carte d'invitation personnelle dans votre inbox. Donk, si zame zot interese avek sa zanr de program la, ke nou gagn zwenn, nou gagn fellowship, kouma dir an angle, pa ezite met li an komanter, nou pou travay lor la. Donk, la deuxième question a été répondue un peu par nos internautes, e nou les paster osi kapav donn so pwin de vi. Nou ena le kamarad Dinesh ki pe dir nou, "I will not leave you comfortless, I will come to you." Priye pou mwa, mo douler lestoma pe amenn mwa bien dir. Donk, Jacqueline, nou priye pou Jacqueline osi dan nou prosenn sesion de priyer. Nou priye pou Jacqueline, pou Véronique e pou seki malad. Donk, vwala enn pe, hein, bann komanter ki nou finn gagne. Donk, la kestion, sete, ki Bondie promet kan nou invok li? Nou gagn larepons de plizier dantre nou, de plizier dantre zot. Donk, e mo les paster osi kapav devlop lor la. Sila inn donn enn repons inportan, e dimwin, enn repons interesan. Si nou dir nou zanfan, ninport ki problem ki to ena, telefonn papa ou telefonn mama. Si nou paran, nou dir sa nou zanfan, vedir nou pou kone ki nou pou asir, nou pou asir laresponsabilite. Vedir, si Bondie pe dir nou invok li, li kone ki li pou aksesib dan ninport ki sitiasion ki nou fer apel a li. Get yer ti ena lapli. Inn finn ena mo enpe panik, Aurélie inn telefonn mwa, dir mwa si mo pa sers bann zanfan. Mo dir, non, bann zanfan zot an sekirite lekol. Si toutfwa ena enn panik, mo pou fer le neseser. E mo sir sertin ki bann paran ki'nn ale, se parski zot sousie zot de zot zanfan. Zot inn trouv bann ka petet pe agrave, pe vinn de pli an pli konplike, e pena okenn paran ki pou les so, pena okenn bon paran ki pou les so zanfan dan enn sitiasion detres, alor ki li kapav intervenir. Wi. Bondie nou Papa, zame li pou les so zanfan dan enn sitiasion danbigite, kan li pou kapav intervenir. Pa kan li kapav ou parski li kapav, li kapav intervenir. Amen. Pe inport ki sirkonstans. E se pou sela ke Zeremi 33, li an plizier parti, nou invok Leternel, se li ki dir nou invok li, e parski li propoz nou pou invok li, li asir laresponsabilite ki li pou reponn nou. E li dir nou koumsa, li pa pou zis reponn nou dan enn manier sinp, me li pou reponn e li pou anons nou. E li pou dir nou, an dot mo, ki direksion nou bizin pran, ki semin nou bizin swiv pouki nou kapav konn seki linn prevwar a nou lintansion. E nou rapel zot ki nou dir odebi, pou seki pa inn zwenn nou boner, ki Bondie pe koz avek lepep Izrael atraver so profet Zeremi, dan le kontex kot lepep Izrael pe gagn per, pe dan ladetres, pe dan enn kriz, zot pa kone ki lavenir rezerve pou zot. Donk, lefe de linsertitid, sa instriksion, sa lord ki Bondie donn a Zeremi e donn lepep, invoque-moi, je te répondrai, je te révélerai des choses, je t'annoncerai des choses cachées, pe rod insinie, e dayer se dan lemem Zeremi, profet, ki ena le tre bo tex ki dir nou, quand je connais les projets que j'ai formés sur toi, projets de paix et non de malheur, afin de donner un avenir de l'espérance. Donk, dan lemem kontex, kan li dir nou, li pou anons nou bann kiksoz ki finn kasiet, savedir ki li pe refer twa konpran kelkepar ki non selman mo reponn twa, me osi selwi ki tien lavenir dan so me. Donk, si zame mwa, antan ki paran, mo kapav sousie mwa de Yael ou twa de Yonas, de zanfan, de fi, Bondie, a ki pli fort rezon, li pou anvi asir nou d'enn avenir de pe e non de maler, enn avenir ranpli desperans, e ki li kapav revel nou bann kiksoz ki nou pa, parski nou an pozision de per, de detres, ki nou pa pe kapav trouv pli lwin ki nou bout nou nene, ankor ere, mwa, mo nene inpe pli ki zot, mo kapav trouv pli lwin ki zot. Me li pa pou kapav, Bondie dir nou osi ki li detenir les choses cachées. Donk, larezon pou lakel nou kapav invok le nom du Seigneur, se ki li ena an rezerv pou nou bann benediksion ki parfwa nou priv noumem kan nou pa fer li. Yep. E nou bann internot, zot komanter. Donk, les internautes pe dir nou, zot, ena Carole, yes, j'y serai si Dieu le veut, li fer referans a program ki nou pou, si zame nou gagn lokazion fer, le homecoming. Donk, ena Linda ki dir, Bondie dir nou ki nou la prunelle de ses yeux. E Françoise ki nou dir, Dieu répond toujours, il suffit de savoir décrocher l'appel et surtout, surtout, d'accepter d'écouter ce qu'il a à nous dire. C'est quelque chose d'invoquer, d'avoir la réponse, mais c'est aussi l'autre chose d'écouter ce qu'il a à dire. Ya, ya, ya. E nou pou remarke, Steph, dan sa tex la, ena enn priz de koneksion e de relasion la. Ah, zisteman. E sa vinn lor nou trwaziem kestion, ki pou dir nou apre, e nou pou, zisteman, nou pou al biento dan nou parti de priyer, mo kapav montre zot lakestion, zisteman, oops. Ok. Montre zisteman lakestion ki ena pou la trwaziem kestion, se, ki sa verse la aprann nou lor nou relasion avek Bondie? Mo inpresion to ti pou al lor sa, zisteman, yes, yes, sa relasion ant nou ek Bondie, e nou pou les twa reponn sa dan la relasion spiritiel. Donk, lezami, nou ariv a lafin de nou parti de priyer, de temwagnaz, kot nou dekouver lapromes de lasemenn ki trouv dan Zeremi 33, le verse 3. Donk, nou pou pas enn moman de priyer avan ki nou al dan la refleksion spiritiel. Donk, nou kone ki plito ti ena Véronique demann priye pou li so lasante. Nou ena Jacqueline osi dir priye pou li, li gagn lestoma. E nou priye pou sak oditer. Donk, Mary osi pou so misie. Mary pou so misie. Donk, kourb latet e nou pou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou labous tro tipti pou dir a ki pwin to enn gran Bondie e ki, Segner, nou remersie twa ki dan to grander, dan to pwisans, dan to magnifisans, to pran letan pou pran kont to bann zanfan, pou pran swin de sak detay de nou lavi, e sa fer nou santi nou spesial. Parski, Segner, se dan nou lintere ki to demann nou invok twa. Se pa pou nou, parski, se pa pou twa, parski to pa bizin sa, me to anvi ki nou gagn relasion avek twa. Segner, alor ki ena plizier dant nou ki finn fer osi mansion de bann sousi, bann defi ki zot pe rankontre, ou mem seki nou pa met li an komanter parski zot pa alez pou fer li an komanter, me ekout zot lapriyer an se moman, alor ki bann internot ki avek mwa lor sa platform la, zot pe kourb latet kot zot ete, zot pe ferm zot lizie kot zot kapav, zot pe osi adres twa enn lapriyer, ekout zot lapriyer, e exos zot lapriyer, parski to dir nou dan to parol, ki kan nou invok twa, to reponn nou, e to revel nou, to anons nou bann kiksoz ki finn kasiet. Donk, Segner, mo ti a kontan priye twa pou Véronique, pou Jacqueline ki pe gagn bann douler, ki pe soufer de zot kote de lasante, ki kapav akonpagn zot, e Mo priye twa osi pou tou bann internot ki prezan lor sa platform la, ki pou ekout sa video la, ki pou ekout sa lemision la. Sa gras la mo demann twa, non pa dan mo merit, me dan le merit de ton Fils Jésus. Amen. Amen, amen, amen. Steph, avan ki to les mwa, aster la, ler to priye, mo pe reflesi seki Ronnie inn anvwaye, JCB. E efektivman, mo ti deza pres lor la, e mo ti itiliz sa mo la, JCB, me mo rapel aster la ki Ronnie ti pe fer konstriksion kot li. JCB inn vini enn fwa, inn tom anpann. Inn vini enn deziem fwa, inn retom anpann. Inn vini enn trwaziem fwa, inn retom anpann. Enn matin, Ronnie vinn get mwa lakaz, enn dimans gramatin, 6 er dimatin. Li vinn get mwa lakaz, dir mwa, "E, vinn priye lor terin." Mo vinn priye lor so terin. Vremem, JCB inn met zis krenn koumsa, inn met zis krok koumsa, sa tou. Pa'nn kapav fer nanye. Mo al priye lor terin Ronnie. Prosenn fwa mo real lor sa terin la, lakaz finn fini monte, Ronnie ti pe marye. Amen, amen. Akoz samem. Se sa kalite Bondie ki nou servi. Ya, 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 ya. Se pa enn ki Bondie. Dan moman de detres, Ronnie konpran ki se Bondie kapav sov li, li invok le nom du Seigneur e efektivman, se Bondie ki fidel e zis pou nou kapav delivre nou, kapav reponn a nou bann lapriyer. Donk, mo les ou paster reponn sa trwaziem kestion la. Ya, parski bann la pe koumans barbar lao la. Donk, dan nou parti de refleksion spiritiel, donk, la kestion ki e poze, la kestion ki le paster va nou reponn, se ki sa verse la aprann nou dan nou relasion avek Bondie? A toutswit dan nou parti de refleksion spiritiel. Mersi deske zot res konekte avek nou e mersi deske zot pas sa dernie moman la osi avek nou e mersi deske zot inn finn et la depi le debi, depi 11 er 11 ziska mintnan. E nou ere deske nou konklir sa moman, sa refleksion spiritiel la avek zot. Ki sa text la aprann nou lor nou relasion avek Lesegner? E kan nou get le verse 3, nou pou trouve li, pou mwa, li divize an plizier parti. Ena enn parti de letr imin, lom, la parti de lom, lom ki so responsabilite se invok Leternel, ki so responsabilite se al travay, ki so responsabilite se al trouv so dipin. Ki la responsabilite de lom, li bizin fer so par de responsabilite. Pena okenn mirak, kouma mo dir e mo pou redir, pena okenn mirak ke se 100% Die. Tou mirak ena lapar de Die e lapar de lom. Tou mirak. Lom pa pou kapav resisit Lazar, me Die inn resisit Lazar, me lom inn bizin delie Lazar. Lom inn bizin roul lapier. Ena touzour enn kolaborasion, ena enn partnership, ena enn relasion ant lapwisans de Die e lapar de lom. Mo pa pou dir lapwisans de lom, non. Mo pou dir, non pa, mem pa lakontribision, parski Die kapav fer tou li tousel. Me li anvi ena enn kolaborasion avek letr imin. Isi, li dir nou koumsa, invok mwa, se lom ki fer sa par, lom ki fer so par de responsabilite. Bondie pa pou kapav beni enn travay ki nou pena antreprann, li pa pou kapav exos enn lapriyer ki nou pena formile, li pa pou kapav fer kiksoz ki nou pena pran linisiativ pou nou lanse. Vedir, lom isi, letr imin, ena so par de responsabilite. Ki so par, se invok Leternel. Ki so par, se koz ek Leternel. Ki so par, se kriye ver Bondie e ki Bondie fer li a se moman la. Bondie reponn, Bondie anonse, li anons de grann soz, li anons de soz kase, e bann kiksoz mem ki nou pa kone. E zot pou trouv sa rasio la, zot pou trouv sa ratio, kouma enn bann profeser matematik pou itilize dan enn term, li pou dir, "The ratio is not 1 is to 1." Se pa lom fer enn par, Die fer enn par, lom fer de par, Die fer de par, lom fer trwa par, Die fer trwa par. Non, the ratio, se touzour Die demann enn feb poursantaz de kolaborasion de lapar de lom. Ki lom bizin fer? Lom bizin zis invoke. E ki Die fer? Die reponn, Die anons de grann soz, Die anons de soz kase, e kan zot pou lir le verse 6, li dir koumsa, "Voici, je lui donnerai la guérison, la santé, li pou geri li, li pou ouver les sources abondantes de paix et de fidélité." Kan nou get zis lapar de lom, si mo bizin konpar the ratio, se 1 is to 6 probableman, 1 is to 7 or 1 is to 10. Bondie fer 10 kiksoz e letr imin fer enn kiksoz. nou invok Die, Die reponn, Die anonse, Die ouver lesoz, Die montre nou bann kiksoz ki nou pa kone. Bondie geri, Bondie ramenn lekaptif, Bondie retabli lekaptif, Bondie pirifie, Bondie pardone. E, mezami, kan zot lir le verse 6, le verse 7, le verse 8, be nou trouv sa rasio la, sa proporsion la, let imin fer zis enn sel zafer, e Die fer plis de soz. E kouma mo kontan dir, kouma mo dir, seki mo kontan dir, se pa ki mo'nn lir li. E an dot mo, se mo quote, mo statement. Bondie demann nou touzour enn feb kontribision e li donn maximum de kontribision. Li parey kouma lezour de lasemenn. Bondie donn nou sis, li demann enn. Li dir nou travay sis zour, enn ladan pou mwa. Bondie donn nou nef, li demann enn, li demann enn diziem, 1 lor 10. To ena 10 roupi, li demann twa 1 roupi, nef pou twa. To ena to let, demann twa enn parti ladan, zis to leker, tou pou twa. To lame, to lizie, tou pou twa, me zis to leker. Zot pe swiv ki mo pe rod dir, ki kan Bondie demann nou kiksoz, li demann nou touzour le strict minimum. Li pa dir nou, "Donn mwa to 24 er." Li dir mwa, "Donn mwa enn parti de to 24 er. Leres pou twa. Me sa parti ki to pou donn mwa la, mo pou reponn twa. Mo pou montre twa. Mo pou exos twa. Mo pou geri twa. Mo pou liber twa." Se extraordiner, n'est-ce pas? E sa permet mwa konpran ki mo pa fer enn zefor parski mo madam pe fer enn zefor. Non, mo fer zefor malgre mo madam pa pe fer zefor. Mo kontan mo madam pa parski li kontan mwa, mo kontan mo madam parski mo kontan li. Kan Bondie invok mwa, se pa parski mo bon, se pa parski mo intelizan, parski mo zoli, mo akter, mo enn aktris. Non, Bondie kontan mwa tel ki mo ete. Mem mo pena bann kalite, me li kontan mwa tel ki mo ete. E sa deklans larelasion. Kan mo lir sa text la, mo trouv ke Die pe anvi antreprann enn relasion. Li dir koumsa, mo pou reponn twa, mo pou anons twa de grann soz, de soz kase, de soz que tu ne connais pas. Kisannla ti pou krwar? Kisannla ti pou dir enn zour, mo pa pe fer referans a mwa neseserman, enn zour, dimoun ki pe koz avek zot pou vinn seki li vinn, seki li'nn devini, ou seki Bondie ena lintansion pou fer li vini. Kisannla, kisannla? Pena okenn vwazin, pa ti ena okenn vwazinn dan landrwa kot mo ti pe reste, ti pe dir koumsa, "Madam, ou garson, enn zour pou vinn tel dimoun, tel dimoun, tel dimoun." Non, personn. Zot tou ti pe dir koumsa, "Madam, si enn zour li pou gagn trape, nou fer ou kone. Si enn zour li pou al dan," zot kone ki mo pe dir, li pou al cuffing, bann la dir sa, cuffing. Enn zour li pou gagn cuffing, nou pou fer ou kone, nou pou priye pou li. Kan Bondie nou invok li, e swiv mwa bien, linvokasion, se pa nou, mo pa pe dir ki toulezour nou bizin invok li. Toulezour nou bizin antretenir enn kontak avek li, enn koneksion avek li, toulezour. Me kan nou pe invok li, se ki nou ariv o fon e nou anvi remonte. Nou anvi remonte. Kan a laz de 18 an, mo fer apel a li, mo'nn depas fon, mwa. Mo'nn depas fon. Mo ti dan enn pwi. E mo kontan sa ti fraz la. He took me from the pit to the pulpit. E se seki Bondie fer. Li anons mwa toulezour. Li ouver lesemin toulezour. Li kouma enn puzzle sa, toulezour li met enn pies ladan, toulezour li met enn pies. Li pa ankor fini met pies, li pa ankor fini. Puzzle la, li telman gran. Toulezour li razout enn pies. Mo anons twa toulezour. Mo anons twa bann kiksoz ki to pa kone. Mo anons twa bann kiksoz ki kasiet, ki mo pa ankor revel twa. E si nou gagn tou enn sel kout, nou bliye li. Non, non, toulezour mo met enn pies, toulezour mo met enn pies, toulezour mo met enn pies, toulezour mo anvi konn plis. Parski li anvi gagn enn relasion intim, intans, sinser, otantik avek ou, avek twa, avek mwa. Azordi, eski to pou anvi dir wi a Zezi? Lemo ki mo ti anvi ki to ekrir azordi se oui, je le veux. Oui, je le veux. Wi, mo anvi ki to revel twa a mwa. Wi, mo anvi ki to montre mwa lesoz kase. Wi, mo anvi ki to reponn mwa. Wi, mo anvi ki to geri mwa. Wi, mo anvi ki to retabli mwa. Wi, mo anvi ki to ouver les sources abondantes de paix et de fidélité. En d'autres mots, mem zot pa ekrir « oui, je le veux », me zot zis met enn wi. Lesegner kone ki zot anvi antretenir enn kontak e enn koneksion intans avek Lesegner. Alor ki zot bann wi pe defile, alor ki zot bann yes pe aparet, mo ti anvi priye. Priye pou ki sa verse la vinn nou promes de la semenn. Dan ninport ki detres nou trouv nou, dan ninport ki dilem nou trouv nou, nou invok Leternel. Ninport ki konplikasion, ninport ki soufrans fizik, emosionel, mantal, spiritiel, Bondie intervenir an nou faver. Alor ki nou pe priye e ki zot pe dir, « Oui, je le veux. Oui, Seigneur, mo anvi ki to montre mwa les choses cachées, mo anvi ki to reponn mwa, mo anvi ki to ouver lesemin pou mwa. » Alor ki nou pe priye ansam. Papa, mersi pou lagras ki to akord nou azordi dan Radio AWR, lemision 11-11, ki ankor enn fwa to revel twa a nou. To revel twa a nou parski to sa Bondie ki lans nou enn linvitasion pou invok twa. Parski to anvi ki nou mars avek twa. To anvi ki nou antretenir enn kontak, enn lien intim avek twa. Wi, nou anvi, Segner, konn les choses cachées ki to ena an rezerv. Nou anvi konn leplan ki to'nn formile. Nou anvi konn lagerizon. Nou anvi konn lape. Nou anvi gout de to fidelite. Nou anvi trouv les sources abondantes ouver lor nou semin. Nou anvi ki to rann nou lib e to delivre nou de lakaptivite. Nou anvi ki to pirifie nou de tou nou bann inikite ki nou kapav komet. Nou anvi resevwar de twa le pardon. Nou anvi, Segner, konn lape e non pa viv dan larevolt. Nou anvi, Per Seles, vinn enn size de zwa pou bann dimoun ki viv otour de nou. E ki kan zot get nou, zot kapav et etone, emi, parski to pe prozet lor nou leboner, laprosperite ki to pe akord nou. Nou anvi dir twa mersi. Wi, de seki to pou rann nou vinker. Wi, de seki to pou azir. Wi, de seki to pou montre nou les choses cachées. Se dan le nom e dan le merit de Zezi ki nou pe priye. E mo demann twa, Segner, ke tou sa bann wi de bann manm de lafami 11-11 ki pe aparet, vizit zot dan zot lakaz, dan zot detres, dan zot dilem, e montre zot lalimier ki vinn de twa. Amen.